saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do ahu so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki tu dalan na sai maoli. Diparungkilon hasusaan, tung Jesus haporusangki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus ahu disi. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi nang. Saya turut berduka cita atas berpulangnya orang tua kita ini. Dan apa pun ini, keluarga yang ditinggalkan, saya harapkan tabah dan sabar. Apa pun ini semuanya ujian dari Tuhan. Jadi, saya harapkan kepada bapak-bapak, ibu, orang tua saya, mungkin ini sudah ujian dari Tuhan semuanya. Jadi, saya turut berduka cita dan berlangsungkawa sedalam-dalamnya sebagai pimpinan Desa Pekansian Ambon. Saya ucapkan turut berduka cita. Selamat siang kepada Bapak semua. Bapak Kepala Desa yang kami hormati, Besar Pesta yang akan datang, meluangkan waktu ke tempat kami ini untuk memberikan doa buat orang tua kami dan kami keluarga yang tinggal. Semoga doa-doa dari Bapak Ibu. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Apa yang tersimpan di matamu? Oh, barangkali di tengah telaga ada tersisa butiran cinta. Dan semoga kerinduan ini bukan jadi mimpi di atas mimpi. Dan semoga kerinduan ini bukan jadi mimpi di atas mimpi. Jadi songon i ma di hamu tulang nami, Tampubolon dohot Panjaitan. Rade ma hamu tulang, Tampubolon dohot Panjaitan manjalo beremuna on. Jangan taruh ya, diangkatnya ya. Iya. Jalo ma tulang. Pelan, pelan. Atas tangan, atas tangan, jari-jari. Sai solhot tu silang ni Jesus ingananku. Sai solhot tu silang ni Jesus ingananku. Mual na maol disi i ma inumonku. Tuhan, bukan karena kebaikan kami, bukan karena kejujuran kami di hadapan-Mu, Tetapi semua itu, Tuhan, hanya oleh karena kasih dan kemurahan Tuhan yang sudah Tuhan berikan kepada kami. Terima kasih, Tuhan, waktu yang Tuhan berikan ini. Biarlah, Tuhan, kami pergunakan dengan baik-baik, sehingga, Tuhan, acara ini boleh berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Mandapothon Tuhanta. Jadi bere, dison do ro hami ma tulangmuna Tampubolon. Di na laho pasahathon i ma ulos saput manang ulos parpudi na laho manapoti ho. Asa anggiat ma tutu marhite-hite ulos on manapoti na uli na denggan ma on tu saluhut angka pomparanmu. Jadi tung songon on pe bere, ulos saput ma hita pasahat sian hami tulangmu. Asa anggiat ma tutu didapot Tuhanta ho di lambungna. Jadi on pe pasahat hami ma. Iya. Hami tulangmuna Tampubolon, songon hata ni natuatua do dohonon nami, asa takuna sibaganding ma na tubu di dolok Pangiringan, horas ma hamu na mardongan tubu, ala tangkas do huida hami hamu marsipairing-iringan. Ima tutu, Tulang. Songon i ma nang di hamu na marhahamaranggi. Tarlumobi ma dison amang Simahunika, Cendra. Pake hamu do holong na sian Tuhanta. Molo lagi manutup di parnangkok ni mata ni ari on, tangkas huida hami, Tulang, na pasahat ulos saput manang ulos parpudi hamu tu beremuna. Sai anggiat ma tong manapoti na uli manang na denggan i tu saluhut na pake manang i saluhut. Siala ni i tama roha nami mandok mauliate. Asi ma roha ni Tuhan, sai anggiat ma marhite pasupasumuna, raja nami. Tongtong tong dilehon Tuhan angka gabe ni umur, dipasupasu tong angka na niula ni angka ianakhon ni amanami on. Songon i pe na boi tarpasahat hami tu hamu tulang nami, asa mauliate, mauliate godang ma di hamuna tulang nami. Pasahathon asi ni rohana di hita saluhutna. Marhahipason do hita mulai sian ari-ari na salpu i sahat tu apala di tingki on. Laos pangidoanta ma i tu angka tingki na naeng ro, Tuhanta tongtong na mamasumasu hita, na mangajari hita, na mangiringiring hita di pardalanan ni ngolunta. Nuaeng di parnangkok ni mataniari on, di naung dibulu hamu angka partingkian laho pasahathon adat na mamasuhi ruma-rumana helanami apala di tingki on. Mamasu ma Tuhanta na martua Debata di hamu saluhut pomparanna, nangkok ma angka parsaulian, panggabean parhorasan i di hamu saluhut pomparanna tu angka tingki na naeng ro. Di ho ito, dison hami hulahulam marga Nababan. Di habaluonmon ro hami mamboan ulos sampetua. Adat do i, molo nunga saur matua, pasahaton do angka ulaon adat. Manang na boha pe ulaon on, ulaon sampetua na hupasahat hami, ndang. Jadi songon i ma ito, Ompung Leo. Ulos sampetua na hupasahat hami marhite adat na huboan hami. Nang di hamuna saluhutna pahompunami, pomparan ni helanami on. Pos do rohanami angka jolma na bisuk hamu, unang jolma na malo ate. Molo ompung mandokkon ndang penting jolma. Udah nangkin, na pinasahat ni hulahula, tarlumobi tu keluarga besar ni Ompu si Leon, sai dipasahat Tuhanta ma i tarlumobi tu hamu saluhutna. Jadi di hamuna ianakhon ni Ompu si Leon, singotnami manang pangidoannami tu hamu tarlumobi di na laho mangulahon hita ulaon adat saur matua di bagasan sadari on. Sian hami sian dongan sahuta pangidoannami asa anggiat tongtong sada rohamuna saluhutna. Na mariboto dohot angka na marlae dohot angka na mareda di na laho mangulahon i. Molo nunga Sai lehet jala uli do. Di angka holong na pinasahatmu, holong na sian Tuhanta i, lumobi ma tu amanami saluhutna tu angka ianakhonnami. Rajanami, di saluhut hata poda naung pinasahatmu marliat-liat nangkiningan, lumobi ma tu angka pinompar ni damang naung sarumatua on. Sai anggiat ma antong mamasu-masu Amanta na martua Debata. Sahat ma i tong angka pasu-pasu hata poda na pinasahatmuna i, lumobi ma tu hami songon i nang tu pinompar ni amanami on. Songon i ma nang tu hamu hula-hula nami na baban, mandok ma hata na uli na denggan, asa tutu ma inna tuhur, tio-tio ma inna lote. Hata na uli hata na denggan, hata poda naung pinasahatmu tu tulang nami Panjaitan, hula-hula nami na baban, sai unang ma i antong muba, sai unang ma mose. Aek marjulak-julak, dai ma i di atas batu. Hata pasu na pinasahatmu, tahe hata gabe, ampuonnami ma i antong martonggo ni jabu. Tuhan, hupangkilalahon hami angka asi dohot denggan ni basam manipat sadari on. Apalagi ma Tuhan, di na mamuhai jala nunga marujung ulaon acara parmompoon, parsaurmatuaon ni helanami apala di tingki on. Mangido hami ale Tuhan tu adopanmu na badia i, bahen ma ulaon on gabe ulaon pasu-pasu di pomparan ni helanami on tu angka tingki na naeng ro, jala gabe hasangapon ma i di goarmu na badia i. Satongkin nari Tuhan, naeng udutannami ma angka ulaon paradatan di habatahonnami. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophop ni. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on. I ma di manogot ni ari on. Asa tongtong ma Ho Tuhan na maniroi jala na mamasu-masu. Tarlumobi ma ulaon na laho pasahatonnami tu angka raja ni dongan sahuta, hula-hula, saluhutna angka na marholong ni roha. Jongjongi ma Tuhan ulaonnami on asa mardalan di bagasan dame dohot holong ni hasianMu i. Songon i pe ianakhon ni natuatuanami on, di na laho mambahen acara parsirangan di manogot ni ari on. O Tuhan, na mangalehon. Kami sudah berusaha, Pak, sebaik mungkin untuk kebaikan dan pengobatan yang kita jalankan beberapa tahun terakhir ini, pasca Bapak mulai sakit stroke ringan, kita sudah berusaha, Pak, baik medis maupun doa. Dan puji Tuhan, panjang waktu Tuhan berikan. Berpesan, Pak, selamat jalan lah, Bapak. Selamat jalan. Kami anak-anak Bapak tetap sayang dan tetap cinta sama Bapak. Dan apapun kami akan berbuat yang terbaik untuk Bapak, untuk Bapak yang Bapak sudah tinggalkan. Dan kami akan berusaha sebaik mungkin sebagai anak. Jadi, selamat jalan, Bapak. Boleh, Pak. Sedih mati amangboru. Terakhir amangboru sakit. Seminggu sebelumnya udah feeling, udah sama abang, ayo kita pulang. Kayaknya rindu kali ke kampung sama orang tua. Ditelepon abang, orang Bou di sini. Mungkin orang Bou juga khawatir kalau kami pulang ke kampung. Tapi selalu aku bilang sama abang, telepon, telepon. Rupanya ketahuan bahwa udah amangboru sakit. Terakhir, aku dengar dari permainan amangboru cerita, Mama Arvin, amangboru minta kursi roda. Dan di situ aku dibawa anakmu kursi roda itu, bahagia kali rasanya hati amangboru. Amangboru bilang, senang kali hatiku dipenuhi anakku permintaanku. Mungkin itulah permintaanmu terakhir dari anakmu. Belum bisa sebenarnya kami kasih yang terbaik. Tapi kami selalu berusaha untuk amangboru, untuk namboru. Baik secara medis, doa, semua kita lakukan. Jadi kami berpesan selamat jalan amangboru. Dan doakanlah kami yang ditinggalkan juga untuk namboru kami, supaya semakin kuat, panjang umur dan sehat-sehat selalu. Tarlumobi di hita sude keluarga. Sahat barita on, nunga dapot do sude hita. Ia hita sude hita ringkot di pardalananta sahat tu bagas on. Alai puji Tuhan, dilehon Tuhan do hita sahat tu sadari on, hahipason. Io, Bapak. Martelepon ahu, Bapak. Adong na so diajarhu, Bapak. Hupaima sangkap haba sian ho, Bapak. Alai, on ma yang terbaik na nilehon Tuhan. Marsahala ma tondim, Bapak, tu sude angka pomparanmu. Tu pangkobasionmu di pangula ni huria. Parsaoranmu tu parsaoran dohot sude na asing, na uli, na denggan. Itu rohami, Bapak, tu sude pomparanmu. Jadi, i ma. Jantung hatimu ma sudah dipanggil Tuhan. Artinya, ada pengganti yang dibuat Tuhan yang terbaik. Margogo ma hamu da. Kami yakin dan percaya, Mamak semakin dikuatkan, semakin diberkati Tuhan dalam hal kesehatan. Ya, Mak, ya? Amin. Udah puas aku, Pak, ya. Sama Bapak dah, Tuhan dah, sama Bapak, Pak, ya. Jalan ya, Pak. Ini Bapak kan paling baik ini. Semua menantunya bukan dianggapnya menantu, borunya tuh. Selamat jalan ya, Pak, ya. Jala dilehon partingkian na denggan di bagasan sadari on. Boi hita marpungu laho tanobi bangke ni bapak on jala mandok hata perpisahan. Bapak, memang martelepon do nari minggu i, Oma. Simulai tu au. Didok bapak, susah sakitna, adi siken. Di sini mulai ada bapak. Tuhan, molo boi, jangan sampai tanggal 15. Molo i pandok ni Tuhan, kami tidak bisa bilang apa-apa. Tapi permintaan, jangan sampai tanggal. Tetapi Tuhan berkehendak baik. Bukan tanggal 15, tanggal kelahiranku diambil Bapak. Memang itu tanggal favorit, tanggal kesukaanku. Tapi Bapak, puji Tuhan, Tuhan sudah memanggil Bapak. Sonang hansit do Bapak, sahit ni Bapak i. Jadi dohononku Bapak, tung pe ndang adong hata sangkababa sian au boru panggoaranmu dihilala na pos roha ni Bapak di au. Dialani Udah. Dison angka ibotongku, edangku, anggingku, sude angka boru, anu, mambege. Selamat jalan ma ho, Bapak. Nang songon i tu angka pahompum sahat tu hami na. Selamat jalan ma ho da, Bapak. Songon i tu Oma. Mauliate godang do dohononku, Oma. Ala lehon Tuhan dope kesehatan di Oma. Kesehatan yang luar biasa. Selama mangurus Bapak, Oma. Selama di parsahiton ni Bapak, ndang adong kabar sekeluarga tu Oma. Unang lupa ho manang hami sekeluarga, terlebih angka boru, sai lehon Tuhan kesehatan yang luar biasa dan kemakmuran yang lebih lagi, yang lebih terindah lagi. Oma da, bagaimana sih, Oma? Kita panjatkan kepada Tuhan di mana hari ini, kemarin, Bapak kita yang tercinta dipanggil oleh Bapak. Pak, begitu aku mendengar kau sakit, aku nggak bisa perantauan. Dan aku memang sering telepon mama, telepon bapak, tanya kabar. Kadang seminggu sekali, kadang 2 minggu sekali. Saya nggak pernah lupa. Cuman itu yang bisa aku berikan sama bapak, nanya kabar dan memanjatkan doa biar bapak sehat, mama kita sehat. Tapi Tuhan punya rencana lain untuk keluarga kita. Kalau bapak memang harus pergi menghadap Tuhan terlebih dahulu karena sakit yang bapak alami. Sekarang bapak sudah sehat, sudah tidak merasakan sakit lagi. Tapi masih ada yang ganjal di hatiku, Pak. Kemarin aku nanya bapak, bapak sehat? Sehat. Tapi aku nggak percaya. Aku bilang, tapi bapak nggak mau makan. Bapak kurus. Aku nangis. Enggak, Inang. Bapak sehat kok, bapak kuat. Tapi aku yakin Tuhan. Aku pengen seperti bapak. Dan puji Tuhan, Tuhan mendengarkan doaku. Tuhan memberikan aku suami. Bukan cuma wajah, rupa, watak, hobi. Semuanya ditiru. Semuanya ditiru, Pak. Tapi walaupun itu, mungkin ada yang ganjal di hati Bapak. Karena dia bukan dari suku kita, Pak. Dan aku tahu, pasti ada kekecewaan di hati Bapak. Aku nggak bisa nuruti keinginan Bapak. Selamat jalan ya, Pak. Tinggallah kami anak cucumu di sini. Masih banyak perjuangan hidup kami, Pak. Kami akan selalu mendoakan Bapak, biar Bapak diterima di sisi kanan Tuhan, di sisi kanan Allah Bapa di surga. Buat Mama, Mama, selama ini Mama udah begitu mendampingi Bapak. Inilah namanya cinta sejati, karena Mama mendampingi Bapak sampai akhir hayat Bapak. Ma, sekarang Bapak udah pergi. Mama yang sabar, Mama yang kuat, karena kami tahu Mama kuat. Terima kasih buat Tuhan Yesus. Doaku dikabulkan. 2 minggu yang lalu aku udah mimpi. Aku mimpi ke mall beli baju baru lima pasang. Jadi kutanya sama Uda Lambo, "Uda Lambo, apa artinya mimpi beli baju baru, Uda Lambo?" "Ijuk na roha deh," katanya. Aku terus feelingku ke bapak. Jadi yang hari Sabtu itu aku tak dapat kabar bapak sakit. Aku terus kutengok bapak, nggak lama lagi bapak ini, Tuhan. Aku belajar dari mertuaku. Doaku sama Tuhan cuma satu. Apapun rencanamu, Tuhan, jangan Kau permalukan kami anak-anaknya, Tuhan. Aku mau bapakku mati satu saat di tanganku, Tuhan. Detik-detik bapak mau mati, ternyata dia nunggu Bapak Arvin. Udah Bapak Arvin nyampe, 5 menit lagi baru bapak pigi. Terima kasih ya, Pak. Terima kasih sama Tuhan kalau Tuhan udah ngabulkan doaku. Kami sempat merawat bapak sekalipun sangat singkat, Pak. Juga helamu pun udah dirawat bapak sekalipun sangat singkat. Tuhan berkehendak lain, Pak. Tuhan nggak ngasih kami merawat bapak lama-lama. Buat mamak juga, doaku juga sama Tuhan, kami tetap diberikan kesehatan anak-anakmu, supaya suatu saat kami mampu juga mengurus mamak. Amin. Udah itu aja. Denggan do sadari on hita sude sisean. Tarlumobi tu inang, makin kuat hamu inang, sabar. Manghadopi angka pinomparmon. Hami pe lomo do rohanami hamu inang, sehat-sehat torus. Sabue angka pahompu on, boi sonang mangereng hamu. Jadi songon tu amang, selamat jalan ma dilapung Tuhan. Holan tangiang ma dohot pasu-pasuna na tinggal di amang. Puji Tuhan. Mau. Kita kesehatan banyak pada saat ini. Aku di sini untuk mewakili Ompung untuk mengucapkan selamat jalan untuk Ompung. Dan seluruh kegiatan yang telah dibuat. Hanya kebaikan itu dapat kami tiru. Selamat jalan, Ompung. Jangan tekan off, jangan tekan. Jangan tekan off. Walaupun aku bentar, walaupun aku bentar merawat ompung. Aku hanya sebentar merawat ompung. Aku udah puas, Bung. Puas lah, Bung. Maafin kami ya, Bung. Lalu dia kau bertemu sakit hati. Selamat jalan ya, Bung. Selamat jalan ya, Bung. Tinggal sama kami, Bung. Ya, Bung. Selamat jalan ya, Bung. Ompung. Selamat jalan, Ompung. Jangan lupakan kami, Ompung, selalu. Kembalilah, Ompung, di sana, Ompung. Siap, siap. Meninggalkan saya, Ompung. Karena saya buang, saya tengok pekerjaan, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Nunga sude nangkin angka gellengta dohot angka boruta, pahompunta mandokkon selamat jalan di abang, songon i ma di hami. Di angkang tu joloan ni ari on di paninggalon ni abang on, dan dilean ma, asi ma roha ni Tuhan dilean kesehatan di angkang, gogo mangula angka ulaonta be, dan Ida, kuat kau, Ida. Apalagi ito on nga mau lam pajonok ma tu Tuhan i. I ma donganmu, pangalualuanmu. Tangiangkon sude hami, boi ma angka pinompar ni angka anakkon, angka adingkon, dohot angka amangku, asa lam tu tenggangna, asa lam tu najuna. Beda da? Barita on. Tangiang ni ito tu angka beremi. Hupabotoboto ni ito torus do tangiangkon pos di hami. Tarlumobi angka beremi. Sabue angka denggan-denggan sude ma i dia pe maringanan. Si Lena na laho mangaranto ito, mangalului angka pabagana ma. Oba. Tongka ibotongku, tongka tangku, si matongku, si ala dilangka mulu pe kesempatan di au sonari mangido hata puli tu bapakku na bojong. Huhalupahon ma diringku mamingkir holong ni roham. Perancangan yang baik, yang indah di dalam hidup kami, Tuhan, walau terkadang, Tuhan Yesus, apa yang kami inginkan tidak sesuai dengan apa yang terjadi, Bapa, apa yang kami terima. Tapi kami yakin dan percaya, Tuhan, rancangan-Mu, rencana-Mu indah, Bapa, di dalam hidup kami, yang terkadang juga kami tidak mengerti, tapi inilah cara Tuhan yang terbaik di dalam hidup kami. Terlebih, Tuhan, hari ini jelas, Tuhan, Engkau melihat, meyakini adalah cara Tuhan yang luar biasa, Tuhan, karena Beliau adalah milik-Mu, Tuhan Yesus. Jadi harus kembali kepada-Mu, Tuhan. Semua, Tuhan, harus kembali kepada-Mu, Tuhan Yesus. Dan hari ini, Tuhan, di acara demi acara, di keberangkatan orang tua kami ini, Bapa, biarlah kiranya keluarga yang ditinggal mama kami, bahkan kami anak-anaknya, bahkan cucu-cucunya, Tuhan Yesus, bisa mengikuti teladan daripada Bapa kami ini, Tuhan Yesus, baik di huria maupun di perkampungan, maupun di STM, maupun di parmargaon, ya Bapa. Untuk itu Tuhan, biarlah kiranya Tuhan, hal-hal yang baik yang pernah ditunjukkan oleh orang tua kami Bapa, kami boleh teladani dan kami boleh Tuhan meneruskannya di tengah-tengah kehidupan kami sebagai contoh bahwa kami punya ayah yang baik di dalam hidup kami. Tutu godang dope adong. Tapasada ma rohanta, martamiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na hupuji jala na husomba hami. Mauliate ma dipasahat rohanami na pungu on tu adopanmu. Di saluhut denggan ni basami Tuhan, na papungu hami di bagasan hahipason, pungu i ma di pogu ni alaman ni hasuhutonnami di bagasan tingki on. Huboto hami Tuhan saluhutna i, ndang ala ni denggan ni pangalahonami maradophon Ho. Tung holan ala ni asi dohot holongmu do Tuhan, na mangula di bagasan ganup ngolunami marsada-sada, gabe tarbahen hami pungu di bagas tingki on. I ma na marningot. Ia ompungnami na mamparrohannami, Ompu Jae-jae, na mangalap boru ni raja i boru Simatupang. Opat anakna. Parjolo, Ompung Peter mangalap boru Siahaan. Paduahon, Ompung Raja Bondar mangalap boru Pohan. Patoluhon, Ompung Tulus mangalap boru Simatupang. Paopathon, Ompung Arli mangalap boru Siburian. Ia ompung si nomor dua, Ompung Raja Bondar, na mamparrohahon hami, anakna opat. Ompung Sion mangalap boru Siahaan. Ompung Lisma mangalap boru Tampubolon strip boru Panjaitan. Ompung Rut mangalap boru Hutapea. Ompung Agus mangalap boru Sianipar. Ia ompung na tu hami, Ompung Lisma mangalap boru ni raja i Tampubolon strip Panjaitan, lima anakna. Parjolo, Ompung Debis na mangalap boru ni raja i boru Nababan, i ma na tapaadop-adop on. Paduahon, Ompung Samuel mangalap boru Hutagalung. Patoluhon, Ama Rizky mangalap boru Purba. Ama Monika mangalap boru Hutasoit. Hendra, ndang marhasohotan dope, i ma na umparhon hami Ompung Debis na tapaadop-adop on. Patoluhon, anak opat, tolu anak opat boru. Anak siangkangan, Ama Debis mangalap boru ni raja i boru Nababan. Anakna sada. Paduahon, Ama Nopri mangalap boru ni raja i boru Sihombing. Anak dua, boru sada. Patoluhon, Ama Arpit mangalap boru ni raja i boru Saragi. Anak sada, boru sada. Sian boru. Parjolo, borunami i ma Amang Leo marga Mulian tu anak ni amangborunami marga Sinaga, anak tolu. Paduahon, marga Mulian tu anak ni amangborunami marga Gultom, anak sada, boru sada. Patoluhon, marga Mulian tu anak ni amangborunami marga Panjaitan, anak sada, boru sada. Paopathon, marga Mulian tu anak ni amangborunami marga Sipayung, anak opat, boru sada. Pungu ma sude pomparan ni natuatua on, Ompung Debis Lumban Tobing, anak tolu, parumaen tolu, boru opat, hela opat, pahompu sian anak pitu, pahompu sian boru 12. Jumlahna 33, 33, i ma pomparan ni amanami on na tapaadop-adop on. Tubu ma natuatua on, tanggal 22 bulan 9 tahun 1951. Marhasohotan tu tinong nami, tu angkang nami on, tanggal 8 bulan 5 tahun 1974. Marujung ngolu ma di ari Rabu jam 3 sore, tanggal 15 bulan 7 2020. Tutup usia abang nami on, Ompung Davis Lumban Tobing, marumur 99 taon. 69 taon. Songon i ma songon raja ni jujur ngolu ni Ompung Davis, abang nami. Songon i ma nang natuatua hombar huta. Dison ma hamu raja nami. Punguan na saur matua. Dison ro do hami jongjong sian dongan sahuta dohot hombar huta na ro na turut berdukacita atas parmonding ni on laengku si Tobing on. Kebetulan anggo na jolo sada parmeaman do hami, sada pardongan sahuta do hami na tuatua i na jolo. Tuaon ni lae nami, ompung ni si Davis on. Di hamu keluarga besar, tarlumobi pinompar ni laengkon, adong do hata ni natuatua na mandok, manat sidahutu, manatap do sidagobi. Ibaen na pala hudok songon i, di parsaurmatuaon ni lae on, manat do hami manuturi hamuna saluhutna pinomparna. Toho ma i ala ni angka na masa sorimago Covid-19 on, gabe on ma tabaen. Sitamba tua ma na paling siborok. Debatanta lalu situa, horas ma tu hamu sude di parorot. Amangboru, songon adat na sipasahaton nami, i ma tu pomparan ni bere nami on, godangna 10 lembar, amangboru. Ya, itulah. Amangboru. Iya, jalan, jalan, satu. Iya, ayo terus, terus, terus. Iya. Opat ma hulean tu pomparan ni bere nami on. Sada ma tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu anak, sada tu pahompu boru. Jadi dua nai, i ma tu hamu na marhahamaranggi, tu berengku. Dohot ibotomuna. Sada ma ibotomuna. Na rohangku. Baen na rohangku, baen na rohamuna muru. Tulang, las ma roham, tulang. Ima, tulang. Las ma roham, tulang. Asa bagot na marhato manandai gati di robean. Horas ma hami na manjalo satoru gandana ma di hamu sikap ni na mangalean. Asa sahat solu na sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be tutu. Iya. Horas ma raja nami. Jadi songon i ma ninna uluran. Uluran i na babahen nami di parpihak ni Ahok i na. Boi di hita di jolo di jabu on marbaris denggan. Nunga sahat hami tolhas tu tonga ni bagasmuna laho mangadopi ulaon paradaton i, i ma hami hulahulamuna marga Nababan dohot Dua, siap, silakan.